Salam, bazari video chila Windows le selami kenyo sela Windows command le non demo command prompt aka cmd tablo selami tarraw tool ne yalen selezi bezi tool lay min endohone ndet metekam endemenchil ndet customize ma'areg endemenchil ndim andan commandochin tetamari lemayet men mokralen abrachu koyu salam yih giz tekno cmd ማለት command prompt ሲሆን ይሄም እንደነም ያገለግላችሁ አንዳንድ ጊዜ ኮምፒውተር ላይ just በግራፊክስ ማይሰሩ like networking ምንም advanced ሊሆን ከኮምፒውተር ሲካ ሲስተሙ ጋር check ሲስተሙ ላይ የሚገኙ ነገሮችን check ለማድረግ እንጠቀመው command lineዎችን ነው so windows የራስ የሆነ command line አለ command cmd ይባላል ደግሞ command prompt ይባላል so ይሄን ለመክፈት ብዙ አይነት ወይዎች አሉ የመጀመሪያው just as windows ላይ ገብታችሁ cmd ብላችሁ ጽፋችሁ ከላይ ይመጣላችሁ step አለ ይሄን እዚህ ጋር በመጠቀመው ጊዜ ሁለት አይነት ይኖራል like አድሚኑንም እዚህ ላይ መክፈት ይችላልላችሁ ማለት ነው so cmd ስትላላችሁ ከዛ እዚህ ጋር ይመጣላችሁ ከላይ open ካላችሁት normally ከፍትላችኋል አድሚን ከከፈታችሁት ደግሞ እንደ ሁሉ ነገር መቆጣጠር የምትችሉበት ነው ማለት ነው ራስ አድሚን ሲሆን እሱም በኋላ ነው ያለን ሁለተኛው መንገድ ደግሞ ለመክፈት ኪቦርዳችሁ ላይ window key plus r ተጫና run ይመጣላችኋል ከዛ እዚህ ጋር cmd ብላችሁ ጽፋችሁ enterም ከነካችሁ command promptን ይከፍትላችኋል ማለት ነው so command prompt ከተከፈተ በኋላ ይሄን ይመስላል እዚህ ጋር ብዙ አይነት ነገሮች አሉት መጀመሪያ ከላይ ጽሁፎች አሉት ማይክሮሶፍት ዊንዶውስ ይላል just windows መሆኑን ለማሳየት እንዲሁም ሪዘርቭ ኮፒራይት ምናምን አለ በመቀጠል እዚህ ጋር የሆነ ጽሁፍ አለ ሲ ውስጥ ዩዘርስ ውስጥ የሚለው ውስጥ ሚስተር ኤክስ ዴይ የሚለው ማለት ነው ይሄ ፓዝ ይባላል ምንድነው አሁን ያላችሁበት ሲኤምዲ የተከፈተበት ፓዝ ነው ይሄን በምን ማግኘት ይችላልላችሁ ለምሳሌ አሁን በኖርማል በዶክመንት በገቡ እዚህ ጋር ማለት ይሄዳ ያለው እሱም ጋር ነው መጀመሪያ ሲ ጋር ሄደ ሲ ማለት ሎካል ዲስክ ሲ ጋር ሶ ሎካል ዲስክ ሲ ላይ ይሄዳል ከዛ በኋላ ዩዘርስ የሚለው ውስጥ ነው የሚለው ሶ ዩዘርስ ውስጥ እንሄዳለን ከዛን ዩዘርስ ውስጥ ከገባ በኋላ mr.xd.desktop የሚለው ሶ mr.xd.desktop ሶ ሳይሆን እዚህ ውስጥ ነው ያለው ማለት ነው እዚህ ውስጥ ያሉትን ፋይሎች እንዳለ አሁን በዚህ በኮማንድ ላይ ብቻ አክሰስ ማድረግ ትችላላችሁ ማለት ነው ለምሳሌ እዚህ ውስጥ እስቲ አሁን እዚህ ፎልደር ውስጥ ያሉትን ፋይሎች እነዚህን ፋይሎች እዚህ ጋር ተናቸዋል በኮማንድ ላይ ግን እንደዚህ ለማሳይ እንዲያሳየን ከፈለግን መጠቀመው ኮማንድ አለ ይሄም ኮማንድ dir ይባላል ሶ dir ስትሉ እንደምታዩት ይዘረዘርላችኋል ማለት ነው ምንድነው ያረጋግላችሁ እያንዳንዱን እዛ ፋይል ውስጥ ያሉት ነገሮች ይዘረዘርላችኋል ማለት ነው ሶ ለምሳሌ አሁን ቀደም ካያችሁት እዚህ ጋር ለምሳሌ አንድ ፎልደር ነው 3D objects የሚል ፎልደር አለ እዚህ ጋር እንደዚህ DIR የሚለው ነገሮች እንዳሉ ዳይሬክቶሪ ማለት ናቸው ዳይሬክቶሪ ማለት ፎልደሮች ናቸው ማለት ነው ለምሳሌ ይሄኛው ካያችሁት ግን XDM global lock የሚለው ግን ካያችሁት እዚህ ጋር DIR የሚል የለውም ይሄ ማለት ነው ነገር ምንድነው ፋይል ነው ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር DIR ካላችሁ ስለ ምሳሌ አሁን እዚህ ጋር ዴስክቶፕ የሚል አለ ሶ እዚህ ጋር በኖርማል ፋይል ላይ ገብታችሁ ብታዩት ደግሞ እዚህ ጋር ዴስክቶፕ ሚል ፎልደር አለ ማለት ነው ሶ ዴስክቶፕ ዲቪት ይሄው እንደምታዩት ዴስክቶፕ ማለት ነው ይሄን ፎልደር በኮማንድ ላይን እዚህ ጋር ማግኘት እንችላለን ማለት ነው ሁለተኛው ነገር ምንድነው ለምሳሌ አሁን ያለነው ዴስክቶፕ ላይ አሁን ያለነው እዚህ ሚስተር ኤክስ ዲ ያለ ሚለው ፎልደር ውስጥ ነው ወደ ዴስክቶፕ ሚለው ፎልደር ውስጥ መሄድ ከፈለግን ምንጠቀመው ኮማንድ ሲዲ ይባላል ምን ማለት ነው ቼንጅ ዳይሬክቶሪ ማለት ነው ሶ ዳይሬክቶሪ ፎልደር ቀየር ማለት ነው ከዛ ወደ ታርገው እንለዋለን ወደ ዴስክቶፕ ላይ የሚለው ሶ ዲ ስፔሊንጉን በተከታታይ እንጽፋለን ማለት ነው ማናቀው ከሆነ ግን ስፔሊንጉን ኪቦርዳችን ላይ ታብ ምትለው ከካፕስ ሎክ ከፍ ያለችዋን ታብን ስትነኳት ሙሉን ይሞላላችኋል ማለት ነው ማታቆት ከሆነ ፊደሉን ሶ ኢንተር ስትለው እንደምታዩት ፓዙ ተቀየረ ሲ ውስጥ ዩዘር ውስጥ ሚስተር ኤክስ ዲ ውስጥ ከዛን አሁን ስላሽ ዴስክቶፕ ውስጥ ነው አለን ሶ ዴስክቶፕ ላይ አሁን ዴስክቶፕ ላይ ያሉትን ነው ለምሳሌ ኤል አሁን ዲር ብንላቸው ዴስክቶፕ ላይ ያሉትን ፋይሎች እንደቀደም ይመጣልን ይሄኛው ነበረ አሁን ቀደም ያጡ ላይ ላይክ ዴስክቶፕ ዳውንሎድ ምናምን ይሉ ነበር አሁን ግን የለም አሁን ዴስክቶፕ ላይ ያሉ ብቻ ናቸው የመጡት ይሄ ማለት ነው ዴስክቶፓችን ላይ ይሄን ብናያቸው ለምሳሌ አርዲኖ ሚል አለ እዚህ ጋር ይሄው ዴስክቶፓችን ላይ ይሄን አርዲኖ ሚል ፎልደር አለ ምንድነው ዲ ይላል ፎልደር ነው ማለት ነው ለምሳሌ እዚህ ጋር 1.ogg ሚል አለ ሳውንድ ፋይል እዚህ ጋር ካያችሁት ይሄውና 1.ogg አለ ማለት ነው ግን ምንድነው ዲ ዳይሬክቶሪ አይደለም ሶ ፋይል ነው የሚለውን በዚህ ማየት እንችላለን ማለት ነው ለምሳሌ አሁንኛ ከዚህ ወጣን ወደ ዳውንሎድ ውስጥ መግባት ከፈለግን ደግሞ ምንድነው እናደርገው መጀመሪያ መመለስ አለበት ሶ ለመመለስ ምን እንጠቀማለን ሲዲ እንልና ሁለት ዶት ዶት እናረጋለን ሶ ዶት ዶት ስንለው ወደ ኋላ አንዴ ተመለስ ማለት ነው ሶ ሁለት ጊዜ ዶት ዶት ስናረጋው ወደ ኋላ ተመለሰ አሁን ደግሞ ሁለት ጊዜ እንዲመለስ ከፈለግን ሲዲ እንልና ዶት ዶት ስላሽ ዶት ዶት እንለዋለን ማለት ነው ስላሽዋን እቺኛው ስላሽ ዶት ዶት ሶ አሁን ምንድነው የሚያደርገው ወደ ኋላ ሁለት ጊዜ ይመለሳል ማለት ነው መጀመሪያ ይሄኛው አንዴ ይመለሳል ቀጥሎ ይሄኛው አንዴ ይመለሳል
So lagi kita mula so sila yang naon di rebenda lo sila lu tuh program file lu cuma kita fikir lemah lah. So ni sila misalnya udah kadang mau botak cina mula so CD, naon udah kadang mula mula CD change di directory kazan user nama nello. So itu tuh naik just di folder tu mengawal mula sana. User kazan selama mana kau space tab mula ni cila lah. Udah mau dapat nello mas ahmad file gua backslash Mr. X dia. Aw Mr. X dia hulat tanya sana lo kaya cut. Misalnya user sus kebetan kaya cut user like kadang folder aja lah. Misalnya folder aja lah yang gua nana user sus. Mr. X dia hulat dokum hulat folder aja. Lima jam baru Mr. X dia mila hein yang ala. Hulat ni lama Mr. X dia dot desktop RL mana mila ala. So, ni aku file gua desktop RL mana mila ala. So, selagi zau selama gua tahun, just ni aku Mr. bilan inter bilan aku Mr. X dia macam mana orang ni file. Kena hulat ni ala dot D bilan ala demo hulat ni aku ni file nala mala. So, buzain atau marah. Misalnya be A macam hulat hulat dokumen tu cikalu. Hulat ni aku spelling. Tambah sesuatu ni macam mana spelling hulat ni aku spelling masa kita lepas. So, anda ziarkan inter senarai macam mana aku tak cilek apa malah. Anda senarai anda ziar lalu malah. Lelah anda ziar kat afin buahlah screenu, but anda ziar sila buzun agak sila afin ini anda ziar file link file lagi. Menara kau negar benda no. Zikan mata na C L S senarai. Clear screen malah. So, screenu ni asal lalu na senarai kau clear screen yang lagi lama malah. Jadi afin aku negar cinta lihat file. Lelah anda ziar ini sih aku anda ziar mesti saru kau na full screen lama arah file lagi. Cukai keyboard aku leh fast run senarai aku full screen yang lagi malah. IP config mi bal command lagi. Mereka selain itu kacu IP hari sahaja selain adapter kacu malu kefalu kuana malas. So IP config belacu. Inter setelut mereka jika yang dan dulu negara saya. Contohnya macam mana? Bayi adapter ni. Macam mana internet adapter kacu malat iya normal so kabelnya tetap kamu kuana no. Ini yang nanti gaya norm ini di negara selain tetap kamu no. Jika wifi tetap kamu kuana wifi adapter kacu inoral malas no. Jika ini yang nanti gaya norm ini virtual box tetap kamu no. Lagzina valens no. Macam mana saya nak wifi adapter? So awak ni connect tiara kut bawa wifi nanti. So selama saya itu lama sekali, jika kaya cut wifi ni, ya lalu tahun bawa wifi no. So wifi lain ya lalu. Jadi bawa wifi connect tiara guna tiara galah cuan. Ya wifi abu thalai, cie wifi adapter walai IP satu cuan macam. So IP balik phone dia no. So IP ini IP satu ni macam. So jadi PC lokal private IP ini no macam. So wifi config ini macam ni cila lalu. Lama sekali awak desktop plan ni guna. Desktop plan ni guna CD desktop ni lalu. So desktop Awan desktop pelik kegabam boleh, alat file lo cina zina cok. Ani bazi be command lain buat cair asin document under folder create marak kafel lakuin. Minta kamu command mkdir milaun command minta kamu. So mkdir mana arah gelinya make directory malasno folder create arg malasno. So mkdir le nai ya directory insem safalo malasno. Wajamu ya folder insem. So ani lam sali folder insem guest take alkut. So guest take alkut na. Entar lo allo, mana muzikam yang saya negara ilam gun folder create mana, so lama itu dia bilan supernaya orang nazar negara itu, biasa take mi bal folder directory mana create terag bal mana, create terag apa time mana kanu yang saya cual, tu biasa jika lecu nazi yang saya cual negara tu ber storage atau internet size atau no ber byte ni yang saya cual, so jika andi million byte hal lah, almost andi million byte malat, wada andi itu mana mega byte no so. Lelah ulam salah awak ni create karangan bohala, zak create karangan folder file list, lama dah letak file lagi ni guys take mila, delete malah letak file lagi folder aja nen. Ia mana raga negara mana no RM, ini lana remove dia ni lala malas no, so remove directory malas no. So remove directory kalau tu bohala, sem satu alat space harga, delete mila raga malas no, so ni awak guys, biji ini folder delete harga ni awak tu internet kualo, ya tak file malas no, dia biji bio, ya lama guys take mila folder just dia lama malas no. Lama sekali awak kan dengan create nargona MKD, gestek. Kadang gestek us kagabam buhala ini gua nazarst so CD gest. Kadang awak CD gestek us kagabam buhala dir benar lor like baru, mana negara illo like zero bytes, mana folder illo mana mungkin. Selagi ni folder create marak nargi lama sekali MKD YouTube ni bar folder create arag. So awak dir benar lor. YouTube mibal anda dokumental lah folder lah. Ini create karangan bola, baki ni bela ni melas. So le marak CD bela, kadem dah jenuh le dot dot naragalan. Internal lawan, thamalasanal lawan dia bela lah. Uzi kah guys take mitra folder kah ni ala no. One no desktop plane ala no, malas ni undam tahu uzi kah thazu desktop plane ala no. So setiap lawan remove le marak le mukar. So MK dir guys take bela lawan. Undam tahu delete saragoh, delete ala aragali ni. Mana ala? The directory is not in PTL. Ia malah mana no directory ust itu lah folder atau file atau kalau bukanlah untuk jadi lihat ayat ni, kita tu, eh just remove directory ni allo. Ia file file allo directory pun bukan delete mereka. Delete ni ayat ni kalau file ni engkau stick milaun folder, mana nara galan? Mkdir kalau bahala, Mkdir kalau bahala, jika backslash s naskah balan.
backslash s ማለት flag ነው like optionsዎች ናቸው ማለት ነው remove የሚያረጋባቸው optionsዎች so እንደዛ ካለ በኋላ የፎልደራችን ስም እንጸጣዋለን so guest take አሁን ምን ይላል እንደምታዩት እዚህ ጋር guest take የሚለውን folder ይመጣጣና are you sure to delete ይላችኋል so capital letter y ነክታችሁ enter ስታደርጉት ያጠፋዋል ማለት ነው so አሁን dir ብላችሁ ብታዩት guest take የሚለው folder አይገኝም ሌላው ፕሮግራም ፋይሎችን መክፈት ስንፈልግ ነው እዚህ ላይ ሆናችሁ ለምሳሌ አሁን እኚህ desktop ላይ ነው ያለሁት so ለምሳሌ ይሄንን maybe cube okay ps3 ሚለውን ለመክፈት ከፈለኩኝ ምንድነው ማረገው ስሙን ብቻ ነው መጽፈለት so fg ቢስ ጽፈለት እንደምታዩት ጽፏል ከዛ ኢንተር ስትነኩት ጽፋ ጽሙን ጽፋችሁ ኢንተር ስትነኩት ይከፍቷል እንደምታዩት ማለት ነው so ማንኛውም ቴክስት ፋይሎች እንደዚህ አድርጋችሁ መክፈት ይችላልላችሁ እና ስትጠቀሙ ለምሳሌ ስማቸው በሁለት የተለያየ ከሆነ ለምሳሌ አሁን mk ፋይል ክሬት ስታረጉ ማንኛውም ነገር ስታረጉ ለምሳሌ mkdir ካልኩኝ በኋላ ግዕዝ ቢዬ ግዕዝ ቢዬ ስፔስ አድርጌ ታብ ካልኩኝ ግዕዝ ቴክ ካልኩኝ ምንድነው እኔ ያሰብኩት እኔ የፈለኩት አሁን ግዕዝ ቴክ የሚባል ስም ነው ግን አሁን ክሬት የሚያደርግልኝ ስም እንደዚህ እናንተ ማጠብቁት አይነት ለምሳሌ ኢንተር ብለው አሁን ይሄን ምን ያረጋል ኦኬ ለምሳሌ ስሙን እንቀይረው አለን ማለት mkdir ግዕዝ ቲዩብ ብለው ኦኬ ግዕዝ ቲዩብ ብለው ሶ ኢንተር ስናረጋው ኦኬ ግዕዝ ክሬት ተደርጓል ማለት እንግዲህ መጀመሪያ እሺ እናጥፋው mkdir so mkdir ግዕዝ እና ቲዩብ ሚሉትን ክሬት አድርግልኝ አልኩት ኢንተር ስለዋን ለምታዩት ክሬት አደረገልኝ ግን እዚህ ጋር ግዕዝ ቲዩብ የሚባል ሳይሆን ክሬት አደረገልኝ ለምታዩት እዚህ ጋር ነው ግዕዝ ለብቻ ግዕዝ የሚባል ፎልደር ለብቻ ቲዩብ የሚባል ፎልደር ለብቻ ነው ያደረገልኝ so አንድ ላይ እንዲያደርግልኝ ከፈለኩኝ ኮቶች መጠቀም አለብኝ ይሄ ማለት ነው mkdir እቺን እነዚህን አደረግና ውስጥ ግዕዝ ቲዩብ ብለዋለሁ ማለት ነው so አሁን ኢንተር ብለው ለምታዩት ግዕዝ ቲዩብ የሚባል እንደዚህ ክሬት አድርገኛል ማለት ነው so እንደዚህ ሁለት በስፔስ የተለያየ ነገሮችን ክሬት ማድረግ መፈልግ ከሆነ ኮቶችን ተጠቀሙ ለምሳሌ ግዕዝና ሁለት ፎልደሮችን ማጥፋት ከፈለጋችሁ ደግሞ rmdir ካልኩኝ በኋላ ግዕዝን ማጥፋት ከፈለኩ ግዕዝ ላለው ከዛ ለብቻ ቲዩብ የሚለውን ማጥፋት ፈልጋለሁ so ቲዩብ ላለው ሶስተኛ ደግሞ ሶስተኛ ክሬት ያደረኩትን ግዕዝ ሶስተኛውን ደግሞ እንዲያጠፋልኝ እዚህ እስከተቸ ስሙ በስፔስ የተለያየ ስለሆነ ግዕዝ ቲዩብ ብለዋለሁ ማለት ነው so አሁን ስናካው ሶስቱንም ፎልደሮች ከዚህ ጋር ያጠፋቸዋል ማለት ነው ሌላው አንዳንድ ኮማንዶችን ራሳችሁ በራሳችሁ እንደዚህ ማወቅ የምትፈልጉ ከሆነ ያንዳንድ ኮማንዶች ላይ ሄልፕ አላችሁ ሶ እሱን ለማድረግ ምንም ታርጉት ለምሳሌ አሁን ስለ ip config ስለሚባለው ኮማንድ አሁን ዲቴል ማወቅ ፈልጋችሁ backslash አርጋችሁ ጥያቄ ምልክት ካረጋችሁ እና ኢንተር ከነካችሁ እንደምታዩት ሄልፕ ያወጣላችኋል ሶ ያንዳንዱ መጠቀም ይችላልቸውን ip config / i ያንዳንዱን ያስረዳችኋል እንዴት እንደሚሰራ ምናምን እዚህ ጋር ሞር ዲቴል ይኖራል ማለት ነው ሌላ ይሄንን ክሊር ስክሪን አርገውና ለምሳሌ እናጽዳውና ካስተማይዝ እናርገው ሶ ካስተማይዝ ለማድረግ ባክግራውንዱን እንዲቀንስልን ትራንስፓረንት እንዲሆንልን ከፈለጋችሁ ምን ታርጋላችሁ እዚህ ጋር ቺኛ ምልክት ላይ ትሄዱና ራይት ክሊክ አርጋችሁ ፕሮፐርቲ ሚለው ውስጥ ገባላችሁ ከዛ እንደዚህ ከገባችሁ በኋላ እዚህ ጋር እንደምታዩት ብዙ ኦፕሽኖች አሉ የመጀመሪያው ስክሪን ቴክስት አለ ስክሪን ቴክስቱ የሚታየውን ቴክስት ነው ሶ ቴክስቱን በአረንጓዴ እንደዚህ እንዲያርግላችሁ ማድረግ ይችላልላችሁ ባክግራውንዱን ደግሞ ይፈልጋችሁት ማድረግ ይችላልላችሁ ሌላው እዚህ ጋር ኦፓሲቲ ይላል ኦፓሲቲውን በቀነሳችሁት ቁጥር የባክግራውንድ ትራንስፓረንት ይሆናል ማለት እንደዚህ ይሆንላችኋል ላይክ አሁንም በቀነሳችሁት ቁጥር ሞር ቀጥነት ይጠፋል ሶ እንደዚህ አይነት አርጋችሁ እንተጥብታላችሁ ማለት ነው ሶ አሁን እንደዚህ ይሆናል ማለት ነው ባክግራውንድ ይታያችኋል ከኋላ ያሉት ነገሮች ይታያችሁ እንደዚህ መስራት ይችላልላችሁ ማለት ነው ዛሬ ይዤላችሁ መጣሁት ቪዲዮ ይሄን ይመስላል እንድሮች ተስፋ አረጋለሁ ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን አትርሱ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁ ይጠቅማችኋል ብዙ የቴክ ቪዲዮዎች እንዲሁም ስለ ሊኒክስ ቪዲዮዎች ስለየሰራን ስለሆነ ለወደፊትም የሚመጡ ብዙ አዳዲስ ቪዲዮዎች ስላሉ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን አትርሱ ይሄን ቪዲዮ እንድሮች ተስፋ አረጋለሁ ሶ ላይክ ማድረጋችሁን አትርሱ በቀጣይ በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ